Wotsatira Yesu amadutsira pa Chisitu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano pa Word Made Flesh pamene timagawana mawu a Mulungu, mawu tatithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Nkhani yake ndi imeneyo, wotsatira Ambuye Yesu amadutsira pa Chisitu. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Mateyo chapter cha 14 ndime ya 22 mpaka na ndime ya 33. Izani Mzimu Woyera ndikulowa m'mitima ya onse okhulupirira inu, muyasemo moto wa chikondi chanu, ndipo iwo azakonza dziko lapansi. Mateyo chapter 14 verse ya 22. Madzulo omwewo Yesu adalamula ophunzira ake kuti alowe mchombo asogole kupita kusidya pamene iye akuwuza anthu kuti azipita kwawo. Tsono atasazikana nawo anthu aja, iye adakwera ku phiri yekha kukapemphera. Mmene kunkayamba kuda nkuti chombo chija chili kutalitali ndi mtunda, chikuvutika ndi mafunde, chifukwa chinali chitayang'anana ndi mphepo. Mmamawa kukalimbu Yesu adaza kwa iwo, iye akuyenda pa madzi. Pamene ophunzira aja adamuona akuyenda pa madzi, adaopsedwa anati, ndi mzukwa, ndipo adayamba kukuwa chifukwa cha mantha. Koma nthawi yomweyo Yesu adawawuza kuti, khazikani mtima pansi, ndine, musaope. Apo Petro adati, Ambuye, ngati ndi inudi, tandiwuzani kuti ndibwere kwa inu pa madzipo. Yesu adati, chabwino, bwera. Tsono Petro adatuluka mchombo nayamba kuyenda pa madzi kupita kwa Yesu. Koma ataona mmene ikuwombera mphepo, anachita mantha nkuyamba kumira. Tsono adafuwula kuti, Ambuye, pulumutseni. Pompo Yesu adatambalisa dzanja nkumugwira nati, iwe wachikhulupiriro chochepawe, umakayikiranji? Pambuyo pake awiriwo adakalowa mchombo muja, mphepo nkuleka. Apo amene anali mchombo aja adamugwadira Yesu nati, ndithudi ndinu Mwana wa Mulungu. Mawu a Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, moyo wa lero ndi moyo opatsa chidwi. Moyo umene sudziwa kuti kodi tsopano anthu chenicheni akufuna chani. Safuna kusatira chimene akufuna, ndipo safuna chimene akufuna. Moyo odabwitsa, moyo wa tsiku la lero. Mundivomereza kuti mukatsekula maso anu muona ana asukulu amene akupita ku sukulu koma safuna kupita ku sukulu, amene akulowa mkalasi koma safuna kuphunzira. Mundivomereza kuti kuli anthu amene akuthamangira udindo koma safuna udindo, akuthamangira usogoleri koma safuna usogoleri, safuna kusogolera. Ndizija Ambuye Yesu anadabwa nawo kuti kodi anthu ambadwo uno ngotani. Wayimbire nyimbo ya maliro kuti apatiri pano ndi pa maliro salira, kupita ku dansi ku ukwati savina, chonsecho puyoka kwawo amacha akupita ku dansi. Nzodabwitsa ndithu kuti mtundu wathu anthu akumakwanisa kupita kumalo koma osakapanga chimene wapitira kumalo kumeneko. Osati chifukwa alipo amene wamulesa, koma basi safuna kupanga chimene wapitiracho. Tsopano umabwerera chani? Umabwerera chani? Ndati mukayang'ana bwinobwino muona kuti chizolowezi chimenechi chikukula pakati pathu. Mtima wosafuna kupanga chimene ukufuna. Anthu akupita ku ntchito koma osafuna kugwira ntchito. Ndi moyo odabwitsa kwambiri umene ndafuna inu ndine tiuyang'ane. Mtima umenewu tilimbane nawo ndithu. Chifukwa ngati tikulephera kutukuka m'dziko lino, ngati kulephera kutukuka m'mabanjamo, ngati kulephera kutukuka m'mipingomo, chinthu chimodzi chimene chikutipangisa kulephera kutukuka ndi chimenechi: kusafuna zimene tikufuna, kusafuna kupanga zimene tabwera kuti tizapange. Anthu akupita ku chalichi koma safuna kupemphera.
alowa mchalichi ndithu kuti akukapemphera koma safuna kupemphera. Nkhani musankankhire wina chifukwa mwina inunso ndinu mmodzi mwa iwo. Lero tikufuna kuti inu ndi ine tichose chimenechi pakati pathu chifukwa ndi chinthu chobwezera mbuyo. Umakhala ngati ukufuna upange kanthu koma nthawi yomweyo ukukakana kanthu kaja, kukakaniza chidwi chako, mphamvu zako, ngakhalenso zonse zimene zikusoweka kuti kanthu kaja katheke. Ndi nkhani yomvetsa chisoni. Ndi omwe imene kuchitika mdziko muno kuti tikumenyana ndi katangale koma sitifuna kumenyana ndi katangale. Kuzera mu nkhani imene tawerenga ija, ndafuna inu ndi ine tione pamene akhristu amafokera mu chikhristu chawo chimene iwo eni adachifuna ndi kuchiyamba. Palibe wina amene anakakamiza koma iwo eni anachiyamba koma akafika pena pake chikumajama. Ndafuna inu ndi ine tione ulendo umene tokha tidawuyamba koma mwina tikuzibwezera tokha mbuyo. Weka wakamanga ukwati woyera koma sufuna kukhala mu ukwati woyera. Petro wapempha Ambuye Yesu, Ambuye ngati muli inu mundilole ndibwere ndizayende nawo pa mazipo. Palibe anankakamiza, onse anali mchombo. Ngati muli inu Ambuye mundilole ndibwere ndizayende pa mazipo. Petro afuna kuti ansatire Ambuye Yesu, asanzire zimene Ambuye Yesu akupanga. Ndi kuti aliyense osatira Ambuye Yesu amadutsira pa Chisitu. Amadutsira pa Chisitu. Kani imene inabwera mmutu mwangamu nthawi imene ndimanyamuka ndithu kuchoka uko ku Christ the King kunthawira uko kubwera kuno nadutsa pa Chisitu. Nadutsa pa Chisitu. Kupeza fusa teka kuti ndikupita kuti ndikusatira Ambuye Yesu. Ndipo ndikusatira Ambuye Yesu ndinadutsa pa Chisitu. Ndipo ndikamachoka kuno kupitanso mbali uko posatira Ambuye Yesu emweyo ndimadutsanso pa Chisituso. Tafuna nonse amene mukamayenda namudutsa pa Chisitu muzizwa kuti wosatira Ambuye Yesu amadutsira pa Chisitu. Amadutsira pa Chisitu. Kodi Chisitu ndi chani? Chisitu ndi nkhalango. Chisitu ndi malo oopsa, malo azi kunkhalango kumene ukamadusa umaopera ngakhale moyo wako. Umaopera ngakhale moyo wako. Ndeti kuti wosatira Ambuye Yesu amadutsira pa Chisitu. Petro akufuna kuti ansanzire Ambuye Yesu muzimene iye amapanga. Utu ndi mtima umene Mkhristu aliyense akuyenda kukhala nawo. Pa zonse zimene Ambuye ayankhula tikuyenda kumusanzira. Pa mayankhidwe ake tikuyenda kumusanzira. Pa maganizidwe ake tikuyenda kumaganiza chimozimozi. Komanso pa machitidwe ake pajana nena kuti kumene kuli ine wophunzira wanga azakhalanso komweko. Pamene Petro watuluka mchombo ndiye kuti wasiya anzake wonse akufuna asate Yesu. Ndio pamene tunkhani yaili kuti Petro anali mchombo ndi azinzake ndiye wasiya azinzake onse aja wapempha Ambuye ndikufuna ndikusateni pa mazipo. Ndipo Ambuye sana kuti bwera. Ena onse aja sakufuna kutuluka mchombo muja. Sakufuna kutuluka mchombo muja ndikumusatira Ambuye Yesu pa mazipo aja ayi. Akufuna Ambuye abwere azawapeze momo. Ena onse aja akuopa kutuluka mchombo muja chifukwa muchombomo muchigulugulu mmene aliwo muchombo muja ndi mmene akuona kuti muli chitetezo. Akuona kuti muli chitetezo. Sangatulukenso nkumakaenda pamazi kumusatira Ambuye Yesu. Iya. Ngati kuli kumusatira samusatira pokaenda pamazi pajayi mwina amusatira ali mchombo momo. Aziteteza, ataziteteza ali mchombo. Mwakuti olo Yesu atati haitani kuti tabwerani kuno ayina kuti Ambuye Yesu tikupalasa tikubwera. Koma Petro akutuluka mchombo muja akusatira Ambuye Yesu. Amapita patali pa Chikristu chake, Mkhristu amene saopa kuchoka mchombo ndi kusatira Ambuye. Amapita patali Mkhristu amene saopa kusiya azinzake onse ndi kutuluka mchombo kusatira Ambuye Yesu. Amamuzowa Ambuye Yesu mwapadera, Mkhristu amene saopa kukaenda pamene Ambuye Yesu adayenda. Mmene ankawaitana anthuwa adawuza kuti undisate. Ndipo mmene ankakuitana ninu ndine anatiuzanso chomwecho undisate. Petro anamva mawu amene wawa mosiyanira nako ndi anzake.
anamva mawu amene amauzirana nako ndi anzake, ndipo anafuna kumusata Ambuye Yesu paliponse. Anafuna kuti chilichonse imene Ambuye Yesu akupanga nayenso achipange. Undisate amene anamva Petro ndi ameneyo. Kodi inu undisate amene mmamva inu nduti? Undisate amene mmamva inu nduti? Petro anatenga kuti ndi udindo wake iyeyo amene anayitanidwayo kuti ansatire Ambuye Yesu paliponse pamene Ambuye Yesuyo ali. Inu ndine tidayitanidwa ndithu kuti timusatire Ambuye. Koma taonani, ngakhale ansembe amene tidayitanidwa mwapadera, koma timaopa kutuluka mu chombo nkuyenda kusatira Ambuye Yesu pamazi. Timaopa kutuluka mchigulugulu ndi kusatira Ambuye Yesu amene akuyenda poteropo. Ngakhale akuluakulu ampingo amene nthawi zina kuopa kutuluka mchigulugulu cha anzawo kupita kumene kuli Yesu. Kodi chimopsa ndi chani? Pamene Petro watuluka mchombo, wasiya anzake uko ali mchombo. Ndiye ndafuna muzimuona Petro wotuluka mchombo. Akutulusa mwendo, ndikutulusa mwendo wina ucha, ndikubwera pamazi paja cha. Chombo chija ndikumachisiya, wachisiya poyamba machigwira chombo chija kuti atuluke bwino, pano ndiye wachisiya chombo chija watuluka wayamba kuyenda. Chombo wachisiya mbuyo, wasiya anzake mbuyo. Ndipo sikuti mmene watuluka muchombomo nthawi yomweyo wampeza Ambuye Yesu. Naye Ambuye Yesu ali kutali uko. Petro akuyenera ayende pamene pa apa. Akuyenera ayende pamene pa apa akampeze. Pamene pa ndio pakutchula kuti pachisitu. Choncho pakati pa Yesu ndi bwato, pakati pa Yesu ndi chombo, pali dera limene ndithu lalitali bwino limene Petro akuyenera kuti ayende yekha. Pali ndime ndithu, ndipo ndime imeneyi palibe wina aliyense. Ndi pachisitu, pa nkhalango, pa kandankhuku, pazi pali Petro yekha. Kodi Petro akaenda pachisitu pamenepa? Chimenechi ndi chimene chimaopsa akhristu. Chimene chimaopsa akhristu kumusatira Ambuye Yesu. Kukapezeka pachisitu, kukapezeka pakati pa chombo ndi Ambuye Yesu, kukapezeka pamalo pamene chithandizo cha anzawo achisiya kumbuyo, ndipo chithandizo cha Ambuye Yesu sichinabwere. Ndi pachisitu popoto pamene pakankhalango pakati pa chombo ndi Ambuye Yesu. Pa no man's land mu chikhristu chako, malo ochitisa mantha. Ngati pali malo amene akhristu amaopa, ndi malo amenewa kadera kameneka pakati pa chombo ndi Ambuye Yesu. Kuti wasika mchombo ukupita kumene kuli Ambuye Yesu, kadera kameneko. Kamene lero tikachira kuti chisitu. Malo amenewa ndi mchipululu mmene Aisraeli aja anayenera kuzeramo pamene ankachoka ku Igupto. Nawonso anachita ngati achoka mchombo akupita kumene Mulungu ayitanira. Achoka ku Igupto, asiya azinzawo onse, asiya anthu ena onse mbuyo, akupita ku dziko la chilonjezo. Koma sanalifike dziko la chilonjezolo. Ali malo amene ngakhale Mulungu sakumuona. Sali shuwa kuti awathandiza bwanji. Mulungu ali kutali uko kumene kukupita iwo. Koma iwo achoka uku, asiya chombo, asiya ku Igupto. Chingachite iwo nkukumbukira chithandizo chimene ankachipeza ali ku Igupto. Mukumbukira anayamba kulira, kumayamba kumulirira Mose, kuyamba kumutonza, bwanji usakatisiya konkuja. Zimene zimachitika ukafika pakati pa chombo ndi kumene kuli Ambuye Yesu. Zimene zimachitika ukafika pa chisitu chimenechi. Wosata Ambuye Yesu sapangufikira kumpeza Ambuye Yesu ja ayi. Pali kadera kameneka kamene umayenera kuti uyende pa chisitu chimenechi ukampeza Ambuye Yesu. Umakhala kuti zonse zimene umazidalira iwe wazisiya mbuyo. Azakosa amene umadalira iwe wasiya. Ukuyenda ulendo wa chikhulupiriro kupita kwa Yesu Kristo amene ali kutali kuja. Ndi ulendo omwe umene Abrahamu anayenda. Mulungu kumuwuza kuti siya anthu akwanu, pita
kudera limene ndizakuuze. Kuyenda mu Chisitu, kuyenda mu dera limene pakati pa chombo ndi Ambuye Yesu, ndi ulendo umene timauyenda utasiya zonse. Ndi ulendo umene ophunzira Ambuye Yesu ananena kuyenda, mmene anauza kuti ndikutumani awiri. Musatenge chikwama chapadera, musatenge mkanjo wina, musatenge thumba la ndalama. Azisiye zimene zija, azipita pokhulupirira kuti kupita iwo kuja akasamaliridwako. Ayende pa Chisitu chimenechi. Ayende pa Chisitu chimenechi. Pakati pa Yesu ndi chombo ndi malo ochititsa mantha. Chifukwa ngakhale Satana amawaziwa malo amenewa. Chisitu chimenechi Satana amachiziwa. Mwakuti pamene munthu wayamba kunyamuka kusiya zimene umadalira iwe ndi kumatsatira Yesu, pali dera limeneli limene umayenera kuti uliyende, umaliyenda wekha. Pali dera limeneli lazi. Petro ali dera limeneli, chimphepo chinayamba kuomba. Ndipo Petro anaopa. Satana akakuona utanyamuka kusiya zimene umadalira iwe ndi kumatsatira Ambuye Yesu, amakakuchingamira pa dera limeneli. Satana amakakuchingamira pakadera kake kameneka, amakakuchingamira pa Chisitu. Ndipo pamene makabisa lapo Satana ndiye amanyang'ama pamene paja kukudikira kuti uzidusa, ndiye amakumbwandira pa Chisitu pamenepa. Anzako wasiya uko, Yesu ali mbali inayi, ndiye amakuzunza ndi kusowesa mtendere. Ndipo ngati sulimba umatha kumira, ngati sulimba umatha kufuna utabwerera kumene kuchokera iwe. Uli mbanja lozunza, ndipo wayendesa zonse kuti apa ndikungoyenera kuti ndichoke mbanja muno, ndikungoyenera kuti tilekanepo apa. Mwamuna amene amakukaniza ngakhale kupemphera, amene amakuuza kuti ukhwimire mwanako, nkumakufungatira njoka zolemeresa, amene amakhalira kukumenya nthawi zonse nakuzunza, iwe ndikupanga chiganizo chote banja ilili ayi uyu ndakwatiwa naye ndi Satana. Zikuopsa kuti kodi upanga bwanji, koma ukupanga no chiganizo chona kuti ineyo ukwati ndi Yesu, bora ubale wanga ndi Yesu, banja lolo lite, koma ine Chikhristu changa chizipitirira. Ukuganiza zotulukamo mu chombo chimenechi. Mamuna amene amakugulira zovala, amene amathandiza makolo ako, amene anakumangira nyumba, amene amakupasa chilichonse, koma amakuzunza. Ndipo anakupasa ukapolo na kuti umunthu mwa iwe sukuona. Ukufuna kuchokamo, ufuna kutuluka mchombo chimenechi, uziwe kuti pali kadera kenakake kamene usanakafike m'manja mwa Yesu, ukuyenda ukaduse pamenepo pa Chisitu. Ndipo Satana amakudikira pakadera kameneka. Ukangotuluka mbanja mmene mumu, ndiye umayamba kusauka sopano, makobiri kusowa, ana kumangodwala, mikwingwiri mayambiri mbiri ku. Uziwe kuti wafika pakadera kameneka, uli pa Chisitu. Kadera kapakati pa Yesu ndi chombo, ndikadera kovuta kwambiri. Ndipo ambiri akafika pakadera kameneka sakwanisa. Ndijamuona kuti anthu akumumvera chisoni, inu tachokani akuphani, nanga ine nditani, akupa pa Chisitu, akupa kadusapo. Pakadera pamenepa ndi pamene anzako aja unasi aja amabwera nkuzakuuza kuti timakuuza tuife, umatupange chani. Pakadera pamene anthu amabwera kumakuseka, umatutani, aja unasi aja, mamuna unansiya uja, chipano unachisiya chija, utasauka. Atumena kuti awanalitu a MP, awanalitu a kansala, awanali anduna, kumaopa kuchisiya chipani choipa, chikuena kuti ukupa ukadusa pa Chisitu. Ndi malo oipa, ndi malo amene Satana matidikirira. Kadera kameneka ndi kamenenso Ambuye Yesu adandusamo pofuna kuchita kufuna kwa Atate. Anafika pakadera kameneka pakati pa chombo ndi Atate, pa Chisitu chimenechi.
ndipo anaona ngati kuti alipo yekha Yesu Khristu. Analira mwana wa Mulungu, Eloi Eloi lama sabakthani, Mulungu wanga mwandisiranji. Pachisitu. Kadera kameneka ndikamene omenyera ufulu amayamba kulira. Malawi si anthu wafera iyayi. Chifukwa chani? Amaona kuti achoka mchombo mwa anthu ongokhala chete nafinyika, zinthu nazoonongeka kumangoyang'ana, ndipo iwo atuluka mu chombo chimene chija akufuna kuti akomese dziko pa Chikhristu chawo, koma sanafike kumapeto kumene kuli Ambuye. Ndi muone zimakumana nawo panjira apa. Muone zimene makumana nawo akafika pa Chisitu, akamangidwe, asowese apite nawo kwina kwache, ayendese kuti azunze, akasowese mtendere kundende. Kupita kundende kuchopeza kuti kulibeko munthu wina aliyense, ngakhale anthu amene akumenyeredwa ufulu aja, kulibeko iwo akugona m'makomo mwawo. Kundendeko Mulungu amene amantumikirayo akulola kuti azivutika. Mukazaona zimenezi kumbukirani, aliyense otumikira Mulungu, aliyense otuluka mchombo ndikuyamba kusata Ambuye Yesu, amadusa pa Chisitu, amadusa pa nkhalango, amadusa pa kankhalango kameneka, amadusa pa dera limene lili pakati pa chombo ndi Ambuye Yesu, dera limene umadusapo wekha. Komano ndati inu ndine tisinkesinke kuti kodi tikaopa kadera kameneka, kodi quality ya moyo wathu izakhala yotani? Kodi tikaopa kadera kameneka tingachulidwenso kuti ndife osatira a Yesu? Kodi tikaopa kadera kameneka unsembe wathu uli pati, ubishopu wathu uli pati, usisteri wathu uli pati? Lero Satana akuzunza, ndipo Satana alibize kukuza ndime yake pakati pa anthu, chifukwa akuziwa kuti akhristu amene akuyenda kusogolera zinthu akuopa kuyenda pakadera kameneka, akuopa kudusa pa Chisitu. Kuli maiko amene kukhala mkhristu kuyamba kukhala chinthu choyipa, ndipo sungaonekere poyera ngati wansembe utavala mkanjo wako, ngati sister utavala vero yako. Ayi, masisteri kwina kwanaleka kalekale kuvala zovala zawo poopa. Akhristu leroli tikumpasa Satana mpata woyanga ngati kapinga nziko muno. Tikumpasa Satana mpata woyanga ngati kapinga. Tapanga chete kudikirira chani? Kumatiziwe kuti ngakhale munda mmene kapinga mukamuleka ndi kuyanga munda onse mmazunzika, mmavutika kuti muzanchose. Satana amene tikumulekerera nziko munoyi nati muleka kaya muzina lakufasa kaya muzina lakutani, siku lina izafika nthawi kuti tizatopa titangopala nzere umozi wokha, koma ndikumuona kuti woyanga munda wonse. Petro ndi chisanzo cha wophunzira weniweni wa Yesu amene anadusa pa Chisitu chimenechi. Chimozi chimene tingathe kuchigwira ife ndi chakuti ngakhale Ambuye amakhala ngati atalikira pa nthawi imene kudusa pa Chisitu pa, koma amakhala akukusata kuti phazi lako lisapweteke. Anamgwira mkono Petro kuti asamire, ndipo anayenda naye ngati akumphunzitsa kayendedwe kapamazi. Inonso ndine tikalimba mtima kumusatira Ambuye Yesu, ngakhale tikuziwa kuti tikadusa pa Chisitu tizakomesa zikoli, tizakomesa moyo wathu wa Chikhristu, tizakomesa mpingo wathu. Ambuye azatigwira zanja, ndipo ngakhale tife tizakafika pamaso pake. Koma tikaopa kumusata, tikaopa kutuluka muchigulugulu ndi kukasatira Ambuye Yesu, tikuzikonzera tokha jehena pansi pompano. Ndipo jehena mukayikonza pansi pano okhalamo si winayi koma inu nomwe. Onani mmene dziko lathuli likutenthera lero, chifukwa akhristu tonse tayilekerera jehena imeneyi tilidu kuupa pa Chisitu. Palibe amene amafuna kuti atuluke muchigulugulu akanene zosiyana ndi azinzake, chifukwa amaopa pa Chisitu pamenepa. Tangokhala anthu omva kukoma, omva kufunda, kungokhala muchigulugulu, muchipublic opinion. Ndipo timakanika kupanga zinthu zolongosoka chifuna kuti chigulu chonse chikuopa kunena zinthu zolongosoka. Ngati lero muli Khristu
muphunzire kuchokera kwa Petro. Tulukani mchombo chimenecho, tulukani, asiyeni anzanonse, nsatile na Ambuye Yesu. Mukhale ndi chizolowezi chimenecho ngati muli member wa Word Made Flesh. Mukhale ndi chizolowezi chimenecho chosamva kambebe kukhala pa chigulugulu chimene chikupanga zinthu zolakwika. Muli mboma limene likuzunza anthu, mwangokhala momo mchombo, mwangokhala momo mchombo momo, mukupanga mochani. Mukanika kuti mutulukemo, muyende mukaduse pa Chisitu pamenepa mukampeza Ambuye Yesu. Kodi kena kwa chombo chija chikakaenda chikakampeza Ambuye Yesu ndiye mukana kuti ndino Khristu? Ayi. Khristu olimba kuina kumaphunzira kutuluka mchombo mmenemo ndikasatira Ambuye Yesu. Satana akutitola nziko muno chifukwa kuzwa kuti anthu feti makakamera mchombo padakafunda panajiwisa galu. Osatira Ambuye Yesu azwe kuti ulendo umakadusa pa Chisitu. Mungu amphamvu zonse tikuthokozani kuti simuleka ana anu kuti avutike kupitira mphamvu zawo. Tikupemphani mutipase kulimba mtima, kulimbana ndi mphamvu zoyipa zimene zagwira dziko lathu, kuti poteropo ana anu atakhala pa mtendere tonsefe ndi oyipa omwewo tizaone ubwino utumikira inu Mulungu mmodzi. Tupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu, amen. Tikuthokozani abale, tinsiku zakhale momwepo munali ndine Elizeo Nthalika, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.